और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম ট্রেড এক্সপো। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139 এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo salnwini bagwi Tripura haste visit khlainani phaikha hakotorni Vice President CP Radhakrishnan. Hakotorni Vice President no lamjak soknani bagwi MBB Airport o thangwi sokphaikha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajib Bhattacharjee no khobwi kubun adongrok. Chasalo bayabrok bai twi chukunani thangwi twio kwlwgwi thwikha khoroksa sikla. Bini mung Surojit Das, patimung Aralia amchaio. Patimungni yagulo a siklano tubujakha Agartala GB sakham nogo. Chasalo Rajakhor Aguli Pradesh BJP tangnogo Janjati Morcha ni twidulmung bai joto montri tei MLA rokno twiwi khlaijakha kaisa nangkukmani koksa panda. Manjakha Janjati Morcha ni achukphang Porimol Debbarma, haste BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharya, haste ni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Chasalo State Level Atma Kisan Mela 2025-26 bisini panda chengsajakha Rajakhor Agulini Pragna Bhavano. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hukbar montri Ratan Lal Nath no khobwi kubun adongrok. MDC Padmalochan Tripura ni mungwi social media o post khlaimani mwnwi kothok mungwi kaisa Facebook page. A issue no twiwino MDC Padmalochan Tripura West Agartala thana o khlaikha FIR. Haino hai kwbang khlaijakha gas cylinder ni rangmari. Kwtal dagimung rwjakmani haikhe LPG gas cylinder ni rangmari 60 rupees kwbang khlaijakha. Aboni logi o commercial gas cylinder ni rangmari bo kwbang khlaijakha. Chasalo 11 Maharanipur constituency Kakrasora VC ni Hajrapara amchaio kaisa joint program khlaijakha. O pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 24 family ni 58 voter romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TWF Central Committee ni GS eba spokesperson Gita Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo salnwini bagwi Tripura haste visit khlainani phaikha hakotorni Vice President CP Radhakrishnan. Hakotorni Vice President no lamjak soknani bagwi MBB Airport o thangwi sogwikha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee no khobwi kubun adongrok. Aboni yagulo hakotorni Vice President no twlangjakha Lok Bhavan o. Arono bono teisa lamsokha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu. Aboni yagulo hakotorni Vice President no rwjakha Guard of Honour. Aboni yagulo no koktisalo haste haphangni luajijak dalbidal pandao manjaknai. Koktisalo puila Rajakhor Agulini Albert Ekka War Memorial Park o thangwi Bir Sena Jawan rokno borom yapharnai Vice President. Aboni yagulo Udaipur Mata Tripura Sundori Mondiro thangwi mwtai rwinai. Aboni yagulo Tripura University ni convocation pandao manjaknai. Paithago Hafania International Fair Ground ni pandao manjaknai. Asalni pandano twiwi no samung homung khlaijagwi tongo hasteo. Aboni loge loge no naharjakha joto beremni saktharmung. Combine guard! Bagal! Chop! Tripura राज्य राइफल्स के कमांड गार्ड पर एक जीओ, 100 अन्य आपके निरीक्षण के लिए हाजिर है, श्रीमान। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Chasalo bayabrok bai twi tukunani thangwi twibo kwlwgwi thwikha khoroksa sikla, bini mung Surojit Das, patimung Aralia amchaibo. Patimungni yagulo a siklano tubujakha Agartala GB sakham nogo. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, chasalo bayabrok bai tukunani thangmani Surojit Das mungwi khoroksa sikla. Tukui tongmani jorao no achomsa twibo kwlwgwi thangmani koktwma. Bono twibo kwlwkmani nugwi bini bayabrok chaitokmani koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno amchaini lukurok thangwi a siklano tubukha Agartala GB sakham nogo. Phiyaba sakham nokni saknainairok a siklano thwikha hwnwi sakhlaikha. Abo hai khe a sikla thwimani koktwma mankha hwnkheno nokni borokrok chirikhogwi kaplaikha. Patimungo teibo sawi mankha thwinai a siklani bupha khoroksa rickshaw chaloknai hwnwi. A patimungno twiwi nokni borokrokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakhammung. আর হেতে মা আর হেতে মুদ্দুম ভাই পরীক্ষা দিতে গেছিল। হেতে মুদ্দুম ভাই লইয়া। তো হেতে মা কইছে, আমার ভাই তো কই গেছে যে, হেতে লইয়া আসলাম, আমরা বেশিক্ষণ হইতো না, 11টার দিকে আমরা মাঠে ফিরলাম, আমি কইছি, "বন্ধু, তুই বাইর যা, আমি ঠান্ডা করে আইতেছি।" তো এতে কইছে, "আচ্ছা বন্ধু," আমার কইছে, "আমি যাইতে, পুকুরে যাবো।" আমি কই, "না বন্ধু, তুই যাইস না, তুই বাইর থাক, আমি আইতেছি।" আর এই যে বাইর না, তারপর আমি গেছি, গিয়া দেখি এতে স্নান করতেছে, দেখতে না দেখতে জিজ্ঞাসা করে ডুববা। তারপর আমি নামছি, আমি নিজে ডুবে গেছি, আমার আরেক পোলা বাজে যে আমার বন্ধু। তোমরা কয় বন্ধু গেছলা স্নান করতে? আমরা ছিলাম এক, দুই, ছয়, সাত জনের মতন আছি। বন্ধু বান্ধবী? হ্যাঁ, বন্ধু বান্ধবী। আচ্ছা, যে মারা গেছে এর নাম কি? সুরজিৎ দাস। বয়স? 15। বাড়ি কোনখানে? আড়াইলা শ্রমজীবী পাড়া। আড়াইলা শ্রমজীবী পাড়া। কোন জায়গাতে গেছলা স্নান করতে? ওয়ার্ড নং 27-এ, এই সাইডে। মানে আড়ালিয়াতেই? আড়ালিয়াতে। দেখি ছড়া না পুকুর? ছড়া। তো এই যে মারা গেছে, এর বাবা কি করে? এর বাবা রিক্সা। সে কোন ক্লাসে পড়ে? ক্লাস 7। কোন স্কুলে? স্বামী দয়ানন্দ স্কুল। স্বামী দয়ানন্দ স্কুল। মা বাবা আইসেনি খবর পাইয়া? মা আইছে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Chasalo Rajakhor Aguli Pradesh BJP tangnogo Janjati Morchani twidulmung bai joto montri tei MLA rokno twiwi khlaijakha kaisa nangkukmani koksa panda. Manjakha Janjati Morchani achukphang Porimol Debbarma, haste BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Bwskangni ADC chongbario BJP ni samung humung bahai wngnai, abono twiwino BJP ni joto MDC tei montri rokno twiwi khlaijakha kaisa nangkukmani koksa panda. O pandani bisingtwino ADC chongbarini bagwi BJP ni samung humung bobo hai tongnai, abono twiwibo sajakha koklam. Borok bai bahai kok salainai tei chongbario kaham result tubunai hwnwi sakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Chini je ADC nirbachono naharinai, bishesh khe chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji, tei chini rajyoni jonopriyo sabhapati totha Rajya Sabhani sangsod Rajiv Bhattacharya ji, tei chini songothon montri theke Raju ji theke romwi joto chini Tiprasa MLA, Tiprasa MDC, tei chini jara state office, BRR office, ST Morcha ni bo tongo, tei district ni mondol ni jotono twinai kaisa chini tabuk election nahari kaisa alochona sabha wngnai. O jaga chini phainai chongmario chwng bahai khe samung khlainai ebong bahai khe chini rononiti kusol tongnai, bahai khe chwng protekta gramo borok bai kok sanai, bahai khe borokni pase thangwi bwchanai, abo hai tei oro kaisa alochona wngnai. To chini phainai je nirbachon, abo obossoi swtospurto bhabe chwng result kaham khlainai ebong jonogon chini logi tongo, chwng teibo abono bahai khe chini toranito samung khlainani bagwi chwng tabuk tini boithok wngnai ta. Haste haphango khoroktham party no tei tinjon, kaitham party no tei alliance tongo. ADC election o khoroktham kaitham party bai alliance tei kunu kok khlai tongo. Na, abo chini Delhi chinta khlainai. Chwng wngkha party ni samung tangnai borok, abo chini rajyoni mukhyamantri, rajya sabhapati, tei Delhi chini high command borok abo decision nanai tamo khlainai. Chwng Delhi ni je command, chwng o command mutabek cholinai. Abo suk jora chini thani emon kuno information kwrwi ba alliance wngnani kuno bisoi alochona phaiya kho, aboni bagwi chwng chini mote khai agami dino bahai khe chini BJP no chwng bahai khe chwng ekok sorkar gothon khai manai chini mote no chwng choli tongo tabuk. Abo hai kheno a salni koksa pandano twiwi kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. ADC ইলেকশনের সামনে রেখে আমরা অলরেডি কাজ করে চলেছি, কিন্তু আজকে এখানে সমস্ত যারা আমাদের জনজাতি মোর্চার যারা সদস্য সদস্যরা আছেন বা অন্যান্য যারা নেতৃবৃন্দরা আছেন, তাদেরকে আমরা ডেকেছি এখানে। এবং সম্মানিত যারা সভাপতি, রাজ্যসভার সদস্য, আমাদের জনজাতি মোর্চার প্রেসিডেন্টও আমাদের সাথে আছেন এখানে, করিমগঞ্জ, এবং আমাদের ত্রিপুরা সরকারের মাননীয় মন্ত্রী বিকাশ দেববর্মা আমাদের সাথে আছেন এবং অন্যান্য যারা এমএলএ এবং ঠিক আছে, ঠিক আছে। প্রাক্তন এমপি ছিলেন। চ্যানেল সেগুলো সমস্ত এখানে আমাদের যারা যারা অ্যাভেলেবল আছে, অফিস বেয়ারার, সবাইকে আজকে এখানে ডাকা হয়েছে। তো মেইন বিষয় হচ্ছে আমরা আগামী দিন আমাদের কি কি করা প্রয়োজন, কিভাবে আমরা ইলেকশন আমরা লড়বো, সেই বিষয়ে একটা পুরো আলোচনা আজকে স্টেট অফিসে আজকে আলোচনা হবে। আমরা সবাই এসেছি, এই বিষয়ে একটু আলোচনা হবে। A salni pandao manjakha Janajati Morchani achukphang Parimal Debbarma, State BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Chasalo State Level Atma Kisan Mela 2025-26 bisini panda chengsajakha Rajakhor Agulini Pragna Bhavano. A salni pandao narwai okra wngwi manjakha hukbar montri Ratan Lal Nath no khobwi kubun adongrok. Chasalo State Level Atma Kisan Mela 2025-26 bisini pandao montri Ratan Lal Nath no karwibo manjakha Director PB Jamatia, West District ni Chairman Biswajit Sil no khobwi tei kubun adongrok. Pandao kok sanani thangwi montri Ratan Lal Nath sakha, o exhibition ni bisingtwi no hukbar khlainai rokno borom yapharjago. Abo hai kheno hasteni hukbar khlainai rokno mwkhwtwng thaiketwngni production khlainani bagwi samung humungni bisingtwi chaithokmung naharjagwi tongo hwnwi. Haktor tei hasteni hukbar khlainai rokno swkangwi twlangnani bagwi haktorni montri bokhorok Narendra Modi samung humung khlai tongo. Abo logi logi no borom bo yapharjakha hwnwi. আমরা এখানে আজকে প্রদর্শনীর জন্য আসিনি। আমরা অন্নদাতা কৃষক যারা, তাদেরকে সম্মান জানাতে এসেছি। এটা প্রদর্শনী করেছে, বিভিন্ন কেভিকে করেছে, আমাদের নাগিছড়া করেছে, আমাদের এসআরএস করেছে, আরো অন্যান্য সংস্থাগুলি করেছে। এবং আমাদের রাজ্যের কৃষকদের উৎপাদিত কি কি জিনিস হয়, এটা আপনারা স্বচক্ষে দেখলেন। এত বেশি প্রোডাকশন হচ্ছে ইদানিং, বিশেষ করে ইউথ যারা, যুবকরা, তারা কৃষিকাজে নেমে গেছে। এটা খুব গুরুত্বপূর্ণ। এই যে কৃষিকাজে নেমেছে এবং এই জন্য তাদের ইনোভেটিভ আইডিয়া, নতুন নতুন চিন্তাধারা করে বিভিন্ন ধরনের, সে লঙ্কা বলুন, সেই ফিশ বলুন, আগে শুধুমাত্র কৃষি মানে শুধু সবজি না, কৃষি মানে ফিশারি, কৃষি মানে এআরডিডি, পশুপালন, তারপরে কৃষি মানে এগ্রিকালচার, সমস্ত মিলে কিন্তু আমরা আজকে কৃষি মেলার মতোই বলুন, কিন্তু উদ্দেশ্য, যারা আমরা বই মেলা করি, আমরা সারস মেলা করি, আমরা শিল্প মেলা করি, আমরা বিভিন্ন মেলা করি, কিন্তু যারা আমাদের দুবেলা ভাত দেয়, যারা আমাদের খাদ্য যোগায়, তাদের যদি আমরা সম্মান না করি, আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী তাদের সম্মান দিচ্ছে, আমরা তাদেরকে সম্মান দেব। আজকে এখানে স্টেট লেভেলে 10 জনকে আমরা সম্মান দেব এবং বিভিন্ন কমিটি বিচার করেছে, বিচারে কিছু উনিশ-বিশ হতে পারে। আমরা 10 জনকে স্টেট লেভেলে সম্মান দেব এবং তারা 50,000 করে তাদেরকে অ্যাওয়ার্ড দেওয়া হবে। ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে আমরা 80 জনকে, 8 দশন 80, আটটা জেলার 80 জনকে আমরা দেব এবং সেটা 25,000 টাকা করে। এবং পরবর্তী সময় ব্লক লেভেলও আমরা করেছি, তারা ডিবিটির মাধ্যমে 10,000 টাকা করে সবাই পাবে। সেটার সংখ্যাও প্রায় পাঁচজন করে স্যার, প্রত্যেক ব্লকে 58টা। তো প্রায় সেখানে কত? প্রায় 300-র মতো সেখানে আমরা দেব। এবং আগামী দিনে আমরা দেখেছেন ইদানিং যুবকরা বেশি করে কৃষিকাজে আসছে। এটা উদ্দেশ্যটা কি? দেখেছে আমি চাকরি করলে যে পয়সা পাবো, এর থেকে যদি আমি কৃষিকাজ করি এবং যদি সত্যিকারের মার্কেট পাই, তাহলে আমার, একটু আগে দেখেছেন মধুর অর্ডার দিয়ে বুঝ পায় না, মধুবনের মধু একটা আছে এখানে, এটা আমাদের নর্থ ত্রিপুরাতে এবং আরো অনেক জায়গাও করেছে মধু। আমরা একটা, সবকিছুতে আমরা কৃষকদের পাশে আছি। কৃষকরা উৎপাদন করবে, মার্কেটকে ঠিক করে দেবে, মার্কেট ঠিক করে দেবে এফপিসি এবং এফপিওরা। এদেরকে আমরা সরকার থেকে সাহায্য করি। আর আমরা যারা দপ্তর, বিভিন্ন দপ্তর আছেন, ফিশারি, এআরডিডি, আমাদের হর্টিকালচার, এগ্রিকালচার, আমাদের কেভিকেগুলি আছে, খুব ভালো গবেষণা করছে, আমাদের এগ্রিকালচার কলেজ আছে, তারা আমাদের রাজ্যে নতুন নতুন, যেমন আমরা ধারণা ছিল অর্কিড শুধু সিকিমে হয়, আমাদের রাজ্যে হবে না, কিন্তু আমাদের কৃষি বিজ্ঞানীরা প্রমাণ করে দিয়েছে অর্কিড ত্রিপুরাতে হয়। আমাদের কৃষি কলেজের বিজ্ঞানীরা আবিষ্কার করেছে এই রাজ্যে সাদা পেঁয়াজ এবং লাল পেঁয়াজ হিউজ হয়। আমাদের কৃষি এবং এই কৃষি বিজ্ঞানের নতুন নতুন ধরনের, আমরা জানি কালকেও আমরা 3 মেট্রিক টন আমরা কালীঘাস এবং হরিনারায়ণ আমরা রাজ্যের বাইরে পাঠিয়েছি। এর আগে আমরা বেল পাঠিয়েছি, তেঁতুল পাঠিয়েছি, পান পাঠিয়েছি, আনারস পাঠিয়েছি, হলুদ পাঠিয়েছি, আদা পাঠিয়েছি, হিউজ পরিমাণ আনারস পাঠিয়েছি দেশে এবং বহির্দেশে। সব জায়গা থেকে আমরা, আমাদের আদা এত সমাদৃত হয়েছে জার্মানে, চিন্তা করা যায় না। জার্মান বায়াররা আমাদের স্টলে ভিড় করে ফেলেছে যে ত্রিপুরার স্টল কোথায়, ত্রিপুরার স্টল, ছোট্ট ত্রিপুরা, কিন্তু ওইখানে কিন্তু ইন্ডিয়ার বিরাট প্যাভিলিয়ন দিয়েছে এবং এবার ইন্ডিয়া লিড করেছে সেখানে। তো সেখানে আমাদের জন্য ছোট্ট স্টল ছিল, সেখানে আমাদের সাথে সাথে আমরা আদার অর্ডার পেয়েছি, বার্ড আই চিলির অর্ডার পেয়েছি এবং হিউজ পরিমাণ কালিকাসার জন্য তৈরি রয়েছে। তো আজকে লেবুর দাম মার্কেটে, লোকাল মার্কেটে আমি শুনেছি 20 থেকে 25 টাকা এক একটা লেবু। আমরা যখন লেবু পাঠিয়েছি তখন মার্কেটে ছিল মাত্র 2 টাকা, তখন আমরা 60 টাকা কোথায় পাই? 7 রুপিস। সৌরভ বাবু, ওনার একটা কোম্পানি আছে, ওনারা পারচেজ করেছে 15,000 লেমন। তো আমরা সবাইকে বলবো যে কৃষকদের পাশে দপ্তর রয়েছে, রাজ্য সরকার রয়েছে, আমাদের মুখ্যমন্ত্রী রয়েছে। আমরা চাই হিউজ প্রোডাকশন। কালকে আপনারা দেখেছেন প্রধানমন্ত্রী কি বলেছে, খুব important, build more, produce more, connect more and export more। অর্থাৎ তৈরি করো, উৎপাদন করো, সংযোগ করো এবং রপ্তানি করো, তাহলেই আমাদের দেশের জিডিপি বাড়বে, আমাদের রাজ্যের জিএসডিপি বাড়বে। Abo hai kheno aswk montri Ratanlal Nath teibo sakha haktorno development khlainani hinkhe hastebo development wngnani nangnai hinwi. Rajakhoragulni simi Pranamni kokthum Chini Khorang. MDC Padmalochan Tripura ni mungwi social media o post khlaimani mwnwi kothok mungwi kaisa Facebook page. A issue no twiwino MDC Padmalochan Tripura West Agartala thana o khlaikha FIR. Social media o post khlaijakmani no twiwi MDC Padmalochan Tripura sakha mwnwi kothok mungwi kaisa page bini photo bai khe khoroksa bwrwini photo no AI use khlaiwi abo hai khe viral khlaikha hwnwi. Abo joto tatal hwnwi sakha MDC Padmalochan Tripura. Aboni logi logi no MDC Padmalochan Tripura yaksi surkha Tipra Mothani chwrairokno abo hai khe fake account swnamwi post khlaikha hwnwi. Kisukonni swkang ang bibinno ani karjokortani madhyome, WhatsApp group ni madhyome, social media ni madhyome ang kaisa mankha. Ani bumungoi fake account khulogoi, munui kothok kaisa Facebook account khulogoi. Ani sobi bai tei masa bwrwini sobino thepaoine borok social media prochar khai tongo. Abo sompurnota abo AI bebohar khlainai o sobi khlaijago, abo kubui ya, ang aro kono somoi jukto kwrwi. Ebong je bwrwino ang sibo siniya, poriskar kok. Hingke o bwrwino sibo siniya, ang bo bai oro photo bujakmani bo kwrwi. Abo AI bebohar khlai ano i somajo bahai khe chikon khlaiman, bahai khe bodnam khlaiman, bahai khe ani image no down khlaiman, aboni bagwi kaisa sorojontro cholio. Aboni bagwi ang bini nai bichar naiwi nai, ang aboni sothik todonto khlainai, kothor dusi no kothor sasti rwnani bagwi ang tini Tripura BJP Pradesh ni nirdesh o ang tini ro Poschim Thana bo kaisa FIR khainani phai. Sir, hingke o jaga tei kisa kok swngna muchungmani khe hai je tabuk nono je obo hai khe Facebook page o khoroksa bwrwi bai omo hai khe photo post khlai rwkha. A jaga o ki nokni political ni bwkhak phaisingo da obo hai khe de game thwngjakmani khlai kha nini uansukmani bobo hai? Birodhi ni sorojontro chokranto. Photo jodi real hingke abo kebo kono somoi case khlai manglak kha mun. Karon o photo wngkha sompurnota AI bebohar khlaijak. O photo wngkha fake pura. Jodi bastob photo wngkha khe aboni birodhi to kebo case khai manya. Obo to pura ta mitha. Aboni bagwi ang bini tibro protibad janogo, seleng jago, nungra politics borok ta khlai ton. ADC hapango bwskango BJP phainai. Abono kirijagwi chwng kisu kisu neta, BJP neta no borok target khlai tongo. Char panch jon BJP neta no borok target khlai tongo. Bahai khe borokni image no somajo down khlai mannani. Aboni borok challenge ta chokranto choli tongo. Jesuk phano chokranto choli ton, chini image no kebo down khlai maya. Chini biswas borok chwng bai baksa tongo. Ebong 2026 o BJP sorkar jekhe phano ADC hapango phainai. Sir, khe paithak kok swngna muchungmani khe obo hai je tabuk nwng to thwngkwrwng bodol ya khe political ni bwkhaktwi khlaiwi nono sorojontro khlai tongo ba BJP party ni koyekjon neta no mankhe wngwi tongo. Bo party rok ni bisingo nini kha kamani norok no bai khe yasi suri tongo. Obo to tei tam sanani, iro nugwi no tongo, Kokborok bai suyo. Iro Mwnwi Kothok Facebook account je nugo Kokborok bai suyo, tar mane tamo ba? Iro poriskar nugwi tongo. Tar mane Kokborok bai suinabo Tipra Motha ni dol no, tabo Tipra Motha si tongo. Tipra Motha sara obo hai nungrami, Tipra Motha sara obo hai tatal, Tipra Motha sara obo hai mithya protishruti ba borokno thoknani Tipra Motha ni party ni karjokolap, borokni tomung, borokni rima, borokni riti, borokni aboni culture. Dophani bagwi biya, jatini bagwi biya, hani bagwi biya, borok sob barota baji, buino bodnam khlainani, sorojontro khlainani, jati jonojatino danga phwnangnani, abo se borokni uansukmung, abo Tipra Mothani chwrairokni tomung, ang poriskar sai mano. Omo hai party mungrokno twi le nwng tamo kok kwcharna muchung bwskangni? Naidi, nungra politics khaikhe nwng khlaikhe ang bo khlai, ang khlaikhe nwng bo khlai. Kintu dusi, je dusi bo prokrito sasti mannani nangnai, ibo busuk jora thanai ang bono nai rwnai, tamo jora ang bini busuk jora sasti tong ang bono nai rwnai, ang aswk sana nai. Ar nungra theke jotono biroto tongdi, norok jodi khlaikhe chwngbo khlainai kok hai se. Ar norok khlaimani upro, norok chwngno kebono hamya comment khlainai, chwng reply rwmani, kintu aboni norok chini case khlai manglak. Chwng swkang khlaiman tongkha norok sadi. Chwng kebono swkang swkang chwng chini BJP jera kebono comment hamya khlaiya, kebono chwng somajno chikon khlainani chesta khlaiya, kebono upro chwng sorojontro khlaimani kwrwi, ang abo poriskar. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Haino hai kwbang khlaijakha gas cylinder ni rangmari, kwtal dagimung rwjakmani hai khe LPG gas cylinder ni rangmari 60 rupees kwbang khlaijakha. Aboni logi o commercial gas cylinder ni rangmari bo kwbang khlaijakha. Jashla koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi khoroksa baniya khlainai sakha, swkango LPG gas cylinder ni rangmari tongmani 978.40 rupees. Tabuk 60 rupees kwbang wngwi thangwi soikha 1038. Abo hai kheno commercial gas cylinder ni rangmari tongmani 2255 rangmari hai. Abo kwbang wngwi thangwi soikha tabuk 2369 rangmari. এটা তো মানে কওয়ার মতো না। বাসা হইতেছে বিক্রি করে দিতে। হঠাৎ করে যে গ্যাসের দাম বেড়ে গেছে। তো এখন 978 টাকা 24 পয়সা। এখন কোথা? 1040 টাকা হলো। প্রায় 62 টাকা। কত পার্সেন্ট? জনসাধারণ তো 62 টাকা। এটা তো আমরা সাধারণ মানুষের উপর চালাতে অসুবিধা হওয়ার মতো না, এখন আমরা শুধু মাইনে নিতে হবে। 14 কিলো গ্যাসের দাম বাড়ছে, আপনার আগে আছিল 978 টাকা 40 পয়সা, আর এখন হয়েছে গিয়া 1038 টাকা 40 পয়সা, অর্থাৎ 60 টাকা বাড়ছে আর কি। আর বাণিজ্যিক গ্যাস, এটা বাড়ছে আপনার 114 টাকা, আগে আছিল 2255, আর এখন হয়েছে 2369 টাকা। Abo hai kheno gas cylinder ni rangmari kwbang wngmani nugwi tongkosong lukurok tei baniya khlainairokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Chasalo 11 Maharanipur constituency Kakrasora VC ni Hajrapara amchaio kaisa joining program khlaijakha. O pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 24 family ni 58 voter romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TWF Central Committee ni GS eba spokesperson Gita Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. BJP simi yakarwi phai Tipra Motha o phainairok khabai khubai lamsogo. Long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Central Business Guardian Alliance slamnai, slamnai, slamnai. Central Business Guardian Alliance slamnai, slamnai, slamnai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. A pandani bisingtwi Kakrasora VC 11 Maharanipur Hajrapara amchaini bwrwirokno gunda tei rignai bakjakha. Pandao manjakha EM Kamal Koloi, ex montri Mebar Kumar Jamatia, TWF Central Committee ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, TWF West District Secretary Naisamari Debbarma, 29 Krishnapur Block Committee ni President Mahendra Debbarma no khobwi kubun adong songrok. Aboni yagulo a salni pandano twiwi kok sakha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma. Gunda hwnkhe norokni bagwi belai kheno essential. Poribar thwgwi jeswk bed bisna tongo, aswk ri mankhai se chamani. Do, next o chwng abo uansuk lainai. Obo mone khaidi norok bebakno chini bubagrani dagimung bai. O jaga ani bo kunu credit kwrwi, keboni kunu credit kwrwi hachi. Ekmatro credit hwnkha bo bubagrani. Norok sai da man manya saimaya. Rignai bagwi, khwtwngni bagwi ang ekbar se kok sao bubagrano. Bubagra, joto meeting misilo bwrwirok belai kheno dukho kosto khlaiwi, satungno satung hwnya khlaiwi, borok phikum satungno phehelwi chwng manjakmani nugo. Bwrwirokno at least khwtwng ma rwlainai. Ekbar se sao. Bubagra anadi Gita nono belai kheno hambai. Ang khwnano ADC o EC meeting o khwtwng rwnani bill no ang pass khlairwi bill khwtwng rwnai. Joto bwrwi, joto bisi, jotono jate khwtwng manna twi ang rwnai. Nwng nono belai kheno hambai, nwng ano muitu khai rwmani bagwi bubagrani hambai rwjak. Aboni bagwi ang mone khaio, obo sudu matro chini bubagra chai tongma bai, chini bukhuk songno, chini ama bahanok bibi songno rwna muchungmani bagwi, i khwtwng, i rignai, obo sok pai bai takhuk tei bukhuk song. Ang nokni i kok se srai srai khe sana muchungo. Chini somosto Tiprasa, 20 dopha, o Tiprasani dukho bujinai, sara Tripura o khoroksa se tongo, abo hwnkhe chini bubagra. Chwng bono pura kok sana nangya, pura kok sana nangya, ekta kok sageno bo pura nini bwkhani kok buji thangmai se. Obo hai leader kaham, obo hai uansukmani gwnang, obo hai maya gwnang, chwng tabuk je manwi tongmani chini logi, obo God gifted se hai se. Ishwar khairokjagwi se chwngno obo hai neta bai, obo hai leader bai samung khainani chwng sujuk mano. Tini rogo chwng ma salaio. Ani bwsai bai ang ma sao. Bini kaisa speech thumai kheno mobile khulok kheno bini speech nukha. Kok satani bo kunu jaga bul kwrwi. Khorang bo srai srai, na Hindi bo jotoni srai clear, joto borok buji manai. Buhai bwsai balta rok ni ode bini jespan boi satung. Chehara naikhe bo chehara bo mwtai bwsa hai. Bwswk leader kaham chwng manwi tongo. Chwng ba tabuk Ishwar ni ashirbad se manwi tong le. Chwng bono da logi riya tongnai. I ha nokha ek wngwi hapung hatai kwlangwi thangbo, chwng bubagrani logino tongnai, o kok thik da tong sadi. Ang tini norokni kok sana muchungo, norok tini norok je tongnai, jotono kintu bubagrano hamjagwi phaio na? Bubagrano hamjagwi phai ble, aboni bagwi thwiyasak bubagra chini bwskango tongwi fight khlai tongsak, chwng bubagra bai tongnai, i kok thwiyasak chini bwkhao swi thana nangnai tabuk tei bukhuk. Buyo jaga kwbangma borok chwngno bibranti khainani bagwi, chini lamano koror rwnani bagwi, chini manthai sokthai seplenani bagwi kwbangma prolobon aro khiklai mano, sapai mano, norokno lama kororwi mano, kintu bwkhao ektano kok ma tongnai. Tamo bo chwng sudu bubagrano logi rwnai, bubagrani warriors, ar tabuk bwskang 2026 o bubagra je borokno candidate hinwi rohornai, bonono chwng kwplai khainai. Phiyaba ani khajani dangsani tabuk buchino norok muitu narwkdi. Sorojontro, sorojontroni obab kwrwi. Sorojontro borokno nokha sakani phano tikhlai ha tola dai ri mano. I sorojontro ta kwlai di hai se. Do sorojontro ta kwlai di. Tei kaisa nangkukmani kok ang sanai norokno. Chwng jotono saimano oro jara bura chini da Kripa Joy song saimano. Chwng i Tripura o vote rwlai phaimani 1952 sonni simi 75 bosor romwi vote rwlai phaikha. Vote chwng hai joto bar ri phaio, toto bar chwng komornani phaching thango. Tabuk chini borok jonosongkha belai kheno komi thangkha. Phiya buini bosongni borok hwnkhe joto bar vote rwdi. I lungi kangsa khlaiwi Bangladesh ni phainai rok tabuk kotipoti wngwi thango. Bo jaga pher norok saide mana bo? Tangwi amtwi chwng bo ekta no vote rwo, borok bai ekta no vote rwo. Borok khai gorib kangal khai phaimani kotipoti wngwi thango, building ni malik wngwi thango, chwng khai haino hai, o haino hai 75 bosor romwi mai ma chaya, bwsa phalwi, rignai kangsani bagwi, khwtwng dosani bagwi chwng bile bile manglai. Tamungwi amtwi norok saide man? Uansuk janai. Neta nirbachon khlaitani chwng bul khlaio. Chwng je netano chongo, o neta chini bagwi kok sai maya, chukya. Neta nirbachon khlaitani tongmani nwng bul khaikha hwnkhe pasta bosor hainai kwlwknai. Abo se bujina nangnai takhuk tei bukhuk chwng. Chwng saimano, ani thani bastob, bastob proman tongo. Thana bigoto 15 ta bosoro CPM, 15 bosor CPM ADC no rule khaikha. A jagani khud montri EM, tabuk chini oro chini EM Komol Koloi tongma hai, i 15 bosorni EM khoroksa ADC ni 50 ta seat wngnani hwnmano porjonto mana khaio, bada khaio, wngriya hwnwi sao. Bujkha, ADC no chini bubagrani accord. A jaga bahaino 28 ta ni seat 50 ta wngnai. Chini 125th Amendment Bill ni dabi, aro bahaino 28 ta ni seat 50 ta wngdi, 50 ta khlai di hwnwi dabi khlaijak tongo. A dabi no porjonto maniya. Obo hai neta tongo chini bisingo. Obo hai neta, chwng obo hai neta no bar bar vote rwui pass khlainai rohormani bagwi Tiprasani obostha poriborton wngya. Ani mote hwnkhe pasta bosor jothesto khlai mano chwng na develop khlainani ichha tongkhai. Nwng koi bosor nangma? Pasta bosor, 10 ta bosor jodi nwng rule khlai kha hwnkhe, ha tolani phano tikhlaiwi chwng sari ri mano chwng. Ichha jodi tongkha hwnkhe, ichha kwrwi hwnkhe, 30 bosor phano rwdi, 50 bosor phano rwdi, nwng o jaga jaga kwlai tongnai. So aboni bagwi ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk chwng ang obono sana muchungo, chwng eto bosor, 30 ta bosor Congress sasono bahaino chini neta nirbachon khaimani chayani bagwi chwng tola kwlwk kha. Aboni pore haino hai CPM 25 ta bosor aphuru chini neta nirbachon khlaimani bul wngmani bagwi chwng tak phano hachal khuk khaima chao. Twi kaham ma nwngya, lama kaham kwrwi, hospital kwrwi, school kwrwi, tei tamo nunotamo borok hisabe jeta nangmani abo porjonto chini kwrwi. I 25 ta bosor bo haino, agini Congress amolo bo haino, tabuk 8 bosor i BJP khaikha 2019 ni simi tabuk 2026, 8 bosor running choli tongo. Tamo develop wngya Tiprasa rok? Boni jaga hwnkhe twi kaham, nini current, lama, school, nini hospital, bebak no dape dape kasai borok obo hai jaga o meeting rok khaina nangya. Boni jaga hwnkhe thangwi naidi. AC hall gwnang wngnai, hapka hwnkhe no motom hu hu bahai gwnang. Kwchangni jora khe tunglulu, tungphlaman jora khe chango rok khlai bo khe meeting khlai. Chini kwpal nai naidi takhuk tei bukhuk chwng. Obo sana de nangba, chwng jotono bugwi tong le na, obo hai bazar se to, na nobar tong, na bera tong, satung chini charang, norok no ang tini obono buju. Kosto khe achuklai tongo, Sopon bar bar sao, phaimani balu baikha. Obo hai satung to kosto manai no ta. Hingke chwng khai 70 75 bosor vote rimani pore bo tabuk bo o obostha no, o Chwng khe tamo oporadh khlaikha ba? Aboni bagwi chwng tabuk socheton, chini bwskango bubagra tongo, bubagra jeta samani, abono chwng ma maninai, chwng kebono daine phaina ta naisidi norok, sudu matro bubagra chini bagwi o jagao chini mosiha chwngno mwthangnai wngwi phaio, bubagrani kok baino chwng ma tongnai, bubagra o phonano vote rwdi, chwng bonono vote rwnai. Bubagra bono srwdi, chwng bonono vote rwnai. Haino belai takhuk tei bukhuk chwng thik ya tongmani kok samani kaje norok ta uanadi 2026 ADC o Tipra Motha sorkar haino hai phai tongo. E rignai gunda bo bai chwng mwthangjakya. Chini nangkukmani dabi. Saijaman chini nangkukmani dabi rok tamo tamo. Chini nangkukmani slai nangkukmani je dabi no manya hwnkhe wngya. Oborok hwnkhe chini land rights, chini hani odhikar. Chini ADC no direct fund rohornani, chwng rang puisani obab ni theke yak kaknani, aboni bagwi direct fund. Chwng je kok salai tongmani Kok Bru phano wngkha, Kokborok phano wngkha, obono preserve khlaina wngnani bagwi Roman script bai swinani odhikar, obo hwnkhe belai kheno chini nangwi tongo. Do, Kokborok Roman script, land rights, direct fund, chini political rights, rajniti khainani je odhikar, bujkha, chini economic belai kheno rang puisani thong belai kheno biyalo kwlaijak, aboni theke rok khangnani sorbopori chini Greater Tipraland, obo khe chini belai kheno nangkukmani dabi. Je dabi rokni bagwi bubagra chaya nwngya khlaiwi, hopung sapung ek gatha khlaiwi, tini Guwahati, khwna Shillong, soni Delhi, tabukbo Delhi sokjak khwna phainai kokbo. Bo khe ba tongna muchungya diba nogo? Ha? Ayang waisa, uyang waisa. Phungni mai diporo, diporni mai saringo. Bo bo to chwng haino borok mani suble. Kintu nini ani bagwi bini sakno bedogwi bo hai khe samung khlai tong takhuk tei bukhuk chwng. Ang nokno tei kaisa kok obo saya khe ang bwkha tongthokya. Abo hwnkhe thaching noni sar sanani saka je Bru, ani Bru bosongni takhuk tei bukhuk song. Norok kuno din bwkha chikon tangdi. O hao, i Tripura hao, o jaga Tiprasa hwnmani bisingo norokbo kaisa bosong. Debbarma rok jeswk purana, Jamatia rok jeswk purana, aswkno o Bru bosongni takhuk bukhuk bahaino i hao purana. Norok kwtal ya, norok Bangladesh ni phaimani ya, kintu chini rajyoni CM Doctor Manik Sahaji norokno, orthat Bru bosongni takhuk bukhuk rokno tamo saka norok jotono saiman bwlwi na? Tamo saka norokno? Norok naki jara Bru bosongni ani khajani rangchakni takhuk bukhuk song, norok naki Bangladesh ni Chittagong Hill Tract ni phai hwnwi, o Bogapha Higher Secondary School mato jeta chini Hojagiri Festival mani a jaga i kok sao. Rajyoni CM o hani bwsano Bangladesh ni phaio hwnwi samani kuno BJP neta, kuno BJP ni MLA montri abono protibad khaya. Kintu i Gita Debbarma norok bo nukbai khana social media o. Chini TWF wngwi ang upojukto jobab rwkha hai se. Mo nukha norok, ang social media o Bangla bai samani nukha na ble, tangwi nini Bikas Debbarma tangwi protibad khailiya. Bono o jagani Bru bosongni takhuk borok vote ri rohorya da, montri chongwi rohorya da. A pandani paithago dalbidal bodol yakarwi 24 family ni 58 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Khwaini simi Biplopni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Swarna Kamal Jewellers presents विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo salnwini bagwi Tripura haste visit khlainani phaikha hakotorni Vice President CP Radhakrishnan. Hakotorni Vice President no lamjak soknani bagwi MBB Airport o thangwi sokphaikha hasteni hastepha Indrasena Reddy Nallu, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee no khobwi kubun adongrok. Chasalo bayabrok bai twi chukunani thangwi twibo kwlwgwi thwikha khoroksa sikla. Bini mung Surajit Das, patimung Aralia amchaibo. Patimungni yagulo a siklano tubujakha Agartala GB sakham nogo. Chasalo Rajakhor Aguli Pradesh BJP tangnogo Janjati Morcha ni twidulmung bai joto montri tei MLA rokno twiwi khlaijakha kaisa nangkukmani koksa panda. Manjakha Janjati Morcha ni achukphang Porimol Debbarma, haste BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, haste ni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Chasalo State Level Atma Kishan Mela 2025-26 bisini panda chengsajakha Rajakhor Agulini Pragna Bhavano. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hukbar montri Ratan Lal Nath no khobwi kubun adongrok. MDC Padmalochan Tripura ni mungwi social media o post khlaimani mwnwi kothok mungwi kaisa Facebook page. A issue no twiwino MDC Padmalochan Tripura West Agartala thana o khlaikha FIR. Haino hai kwbang khlaijakha gas cylinder ni rangmari, kwtal dagimung rwjakmani haikhe LPG gas cylinder ni rangmari 60 rupees kwbang khlaijakha. Aboni logi o commercial gas cylinder ni rangmari bo kwbang khlaijakha. Chasalo 11 Maharanipur constituency Kakrasora VC ni Hajrapara amchaio kaisa joint program khlaijakha. O pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 24 family ni 58 voter romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TWF Central Committee ni GS eba spokesperson Gita Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Rajkoti Marwari University khlaijakha Youth and Democracy Conference 2026 panda. O pandao youth politician wngwi manjakha hasteni MLA Polda Angsu. A pandao kok sanani thangwi MLA Polda Angsu sakha, North East kubun hakotorni slai kisa juda hwnwi. Tei chini North East ni lukurok belai kheno tongkwchangno hamjaknai borok hwnwi. Tei dalbidal kok sakha MLA Polda Angsu. Write my speech also. I'm not prepared also. I always wanted to speak my heart out. But when I came and sat here, I feel like, no, it's a tough competition. Everyone is speaking with fact and figures. I should also. So I've scribbled some notes in my phone. So excuse me if I look down for some time. Let me put this in a very simplest way. My English is not polished. I can speak a good Hindi, but let me speak the journey. My name is Paul. I'm from Northeast Tripura. I'm the youngest legislator in our state. I became MLA at the age of 31, like ma'am. That's 3 years ago. And when I talk about youths in politics, I'm also an example. I am the first generation politician, and I don't have any political background, but let me share my journey. I started my journey as an associate. You see the cameramans here? I was one of them. And the man behind the mixture and the equalizer, I was one of them. And today I'm elected to voice the concern of my people. You all know the geographical dynamics of our Northeast. It's very different from other part of the country. But We are also a proud Indian. We have never considered ourselves outsider. We are proud Bharatiya. And I feel very nervous today speaking in front of you all. I've never been to this big institute, and giving speech in the political rallies is very much different giving speech in front of academicians and all the intellectuals. But I will try what I think I can articulate what I want to say. We Northeastern people are very peace-loving people. If you come to our Northeast, you will know that what kind of hospitality we provide. But every year you will see and you will hear what is happening. So this is where the gap is. I don't blame politicians, I don't blame bureaucrats. It's just that we need good leaders. We need good leaders who can address us in the lower house, in the upper house. In the two, three decades, we hardly have one or two good leaders speaking in the parliament, speaking in the Lok Sabha, speaking in the Rajya Sabha for us. And this is why young people should come to politics. Young people should be the stakeholders. If young people become the stakeholders, then the direction will be straight. There will be no manipulators. We need good leaders. We need sincere leaders. We have many leaders whose voice are very loud, who is a good speaker. But when it comes to sincerity, they fail. So, this is why I am speaking in the assembly continuously for my people. And now, as an MLA, I have seen government from two sides. One side is when I was in the opposition, and now when we are in the coalition government. But I can very openly say that the governance is layered. The government is very complex. The system needs to be rectified. It should be structured more, especially states like Tripura. My state is lacking in so much of things. My state is covered by Bangladesh, three sides we are covered with Bangladesh. And influx is the major reason why we became the minority. We tribal was the majority before, and we became the minority now. So, we need everyone's intervention. Every young people should be the stakeholders. I don't inspire people to come to politics, but I want to tell you all why you should be in politics, why you should be involved in the system, why you should be the stakeholders. You see, inflation is real. No matter how people romanticize that Bharat is Viksit or Bharat is Mahan, inflation is real. We cannot overlook it. And not only inflation, if your tax is funding propaganda, then the country is not in the right direction. And if you feel that Bharat को महान करना है, तो we should be involved. So I think this is the right platform for me to express my heart out, because I did not get this kind of opportunity to speak what I'm speaking today. So, when I was filing my nomination, my opposition, who is a three-time MLA, so he said, "नया छोकरा है, क्या ही कर लेगा बेटा, राजनीति का गणित इतना आसान नहीं है, it's very perplex, you will not understand things." So I said, "Okay, ठीक है, No problem, but I'll try. So, I'm the first MLA in my constituency who have covered all the villages. More than 120 villages I have. I have covered all. I barely have two or three villages left. There are 50, 60 villages where no MLAs, no village panchayat or members have gone there. We call it chairperson, village chairperson. So I have covered all the villages, and I know that what the hardship is. I have seen the poverty, I have seen the scarcity of water, no roads, and this is why I inspire people in my state also that you become the stakeholders. Tomorrow I may not be an MLA. Someone better than me will come. He will win. But what if the system is not changed? The youth will be frustrated. I'm telling you, especially to all the youths. You will pass out from here. You will go to a different institute. You will be a good bureaucrats. But once you return to the state, or once you know that the system is failing, the system is not right, then you will be frustrated for the rest of your life. So we need to change the system. We need to correct the system. Yes, of course, we have to learn from our leaders, and we still learning from our leaders. But what if they don't leave the chair? We have to make them understand that your time is over. Someone is 72, someone is 73, they still want to contest elections. We are not barring them from contesting elections, but we as a youth, I question myself also that why my MLA is not visiting my constituency in last 15 years. Then I see maybe he also, he wanted to visit, but because he's old, that is the reason he cannot visit as much as I am doing. So this is why I tell to all the youths to participate in the healthy democracy, because we are in the system where bureaucrats, politicians, and all the other sections of people are not aligning together. This is the reason many gappings are between us. So I thank once again to Marwari University, to my brother Sudhanshu. Thank you for having me here. And to Kesh, I would like to explore. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo MP Fund ni rang bai kaisa pandani bisingtwi Ram Thakur Pathsala Girls School o drinking water filter inauguration khlaiwi rwkha MP Rajib Bhattacharjee. Asalni pandao kok sanani thangwi MP Rajib Bhattacharjee sakha, 9 nong Bonomalipur amchaini dalbidal school o swkango bo MP Fund ni rang bai chubamung khlaijakha hwnwi. Abo hai kheno Ram Thakur Pathsala Girls School ni student rokni sanmung tongmani hai kheno borokni school ni drinking water filter inauguration khlaijakha tei phainai salrogo bo abo hai samung khlaijaknai hwnwi. দেখুন, একটা জিনিস কি যে আমরা আমাদের যে সামাজিক দায়বদ্ধতা, আমাদের এই সামাজিক দায়বদ্ধতা থেকে আমরা কেউ কোনো সময় পিছে হাঁটতে পারি না। তো আমার কাছে একটা প্রস্তাব আসে যে আমাদের এই বিদ্যালয়ে আমাদের যারা ছাত্রছাত্রী আছেন, তাদের একটা পানীয় জলের একটা, মানে, সবসময় একটা পরিশ্রুত পানীয় জল যাতে তারা পান করতে পারে, তার জন্য আমাকে কয়েকটা স্কুল থেকে অ্যাপ্লিকেশন করা হয়েছিল আমাদের 9 বনমালীপুর এলাকায়। তো পরবর্তী সময়ে তাদের এই আহ্বানে সাড়া দিয়ে আমি বিভিন্ন স্কুল, স্বামী দয়ানন্দ স্কুল, বিবেকানন্দ স্কুল, কামিনী কুমার স্কুল, তারপর রাম ঠাকুর বালিকা বিদ্যালয়, তাদেরকে এরকম ভাবে, প্রাচ্য ভারতী স্কুল, তা এরকম কয়েকটা স্কুলকে, সেখানে ছাত্রছাত্রীরা যাতে বিশুদ্ধ পানীয় জল খেতে পারে, তার জন্য আমাদের তরফ থেকে, আমার এমপিএল এর তরফ থেকে আমি এই জলের ওয়াটার পিউরিফায়ার এবং ওয়াটার কুলার এখানে দেওয়ার ব্যবস্থা করেছি। তো আমাকে দিদিমণি প্রায় সময় বলতেন যে এটা উদ্বোধন করতে হবে, যে উদ্বোধন টুদ্বোধন না, উদ্বোধন আমি দিয়েছি, আমি আবার উদ্বোধন করব? তবুও বললেন যেহেতু, আর যেহেতু এটা আমার বাড়ির কাছে স্কুল, তো সেই কারণে, আর যারা এসএমসি কমিটিতে আছেন, আমার দুই দিকে দুই নেত্রী আছেন, আমাদের কর্পোরেটর এবং আমার স্বপ্নাদি, আমার ছোট বোনের মতো, তারাও আবদার করলেন যে এখানে আসতে হবে। তাই ওনাদের আহ্বানে সাড়া দিয়ে আজকে তার শুভ উদ্বোধন হতে চলছে। আমি বলবো যে আগামী দিন আরো যদি কিছু করার যদি আমার প্রয়োজন লাগে, নিশ্চয়ই আমি এই বিদ্যালয়ের জন্য আমি নিশ্চয়ই আমার যতটুক সাধ্য আমি চেষ্টা করে যাব যে আগামী দিন যাতে এই বিদ্যালয়ের পঠন পাঠনের পাশাপাশি আমাদের সামাজিক মূল্যবোধ যাতে জাগ্রত হয় ছাত্রছাত্রীদের মধ্যে, সেই দিক থেকে আমরা নজর রাখবো। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Chasalo kwmajak khoroksa hukbar khlainaino police naitugwi manliya wngwi lama kasawi khatumani phunukha amchaini lukurok. Patimung Kailashahar Mailung ADC village Pancham Nagar amchaini koktwma. Asalo koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi amchaini khoroksa borok sakha, Pancham Nagar amchaini kwmajak Ram Mohan Debbarma mangwi khoroksa borok chakra laithanai 3rd March salmario bithi painani bagwi thangmani hwnwi. Phiyaba nogo kiphilya wngma bai nokni borokrok a salni horono Photikroi thanao missing diary khlaimani. Phiyaba Photikroi thanani police tabuk phano kwmajak Ram Mohan Debbarmano saktharwi naitugwi tikhlaiyakho hwnwi amchaini lukurok khadulaiwi Pancham Nagar amchaini 204 HM lahor kasulaikha. রাস্তা অবরোধ করছে স্যার, ওই আমরা এখানে যে একজন মুরব্বী, নাম হইলো যে রামমোহন দেববর্মা, নিখোঁজ হইছে 3 তারিখ থেকে, আজকে 7 তারিখ চলছে। আর আমরা যে অনেক জায়গা খুঁজছে, গাড়ি ঘোড়া চইরা, না খাইয়া না ঘুম আছে, এমন কইরা যেন এখন পর্যন্ত কোনো খবর পাই না। আমরা মিডিয়ার কাছেও এবং ডিএম এর কাছেও আমরা সাহায্য চাই, আমরারে যে একটু এটা যে সলভ করিয়া দেওয়ার জন্য। যিনি নিখোঁজ হয়েছেন, ওনার নাম কি? রামমোহন দেববর্মা। উনি কি করেন? উনি এমনি ঘরে কৃষি কাজ করে, গরিব লোক। ওনার বয়স কত হইব? বয়স তো 60-65 হইব। তো ওনার বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি এখানে ওই। মানে এই জায়গাটার নাম কি? পঞ্চমনগর। তো এটা, এই যে রাস্তা অবরোধটা করছেন, মানে কতক্ষণ এই রাস্তা অবরোধ চালিয়ে যাবেন? এটা যে আমরা যে যতক্ষণ পাইছে না বা আমরা যে ডিএম স্যার আইয়া এটারে যে সময় আমরারে কথা না দেওয়ার পর্যন্ত আমরা রাস্তা খোলা করতো না। মানে উনি কোন জায়গা থেকে নিখোঁজ হয়েছে? এটা কুমারঘাটে গেছে, কুমারঘাটে একটা ওই জয়গুরু ফার্মেসিতে ঔষধ নেওয়ার জন্য গেছে। আর এখানে গেছে না, জয়গুরুতে গেছে না বলে ওই জয়গুরু ফার্মেসি বলছে। এখানে আমরা তদন্ত করছে, গেছে, এখানে নাই। এখন পর্যন্ত তো আমরা কি করব স্যার? তো আপনারা, উনি যে নিখোঁজ হয়েছে, আপনারা নিখোঁজ ডায়েরি দিয়েছেন নি? থানাতে কমপ্লেন করছেন নি? করছে বলে। কোন থানাতে করছেন? তো পুলিশ কি করছে? পুলিশ তো দেখতে আছে এখন পর্যন্ত। তার মানে তো আমরা হেল্প করছি না তো, এর আগে তো আমরা তো পাবলিক টুকাইতে টুকাইতে আমরা এখন জান। তার মানে ফটিকরা থানা আপনাদের কোনো সাহায্য করছে না? তো আপনারা এই অবরোধটা কতক্ষণ চালিয়ে যাবেন? আমরা যত সময় সলভ না হয়, কেউ দায়িত্ব নেই না, ততক্ষণ পর্যন্ত আমরা এটা অবরোধ করে থাকি। এই যে জায়গায় আপনারা জাতীয় সড়ক অবরোধ করছেন, এই জায়গাটার নাম কি? পঞ্চমনগর। এটা কোন ADC village? Mailung, Mailung. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Phainai 8 March salmario International Women Day no rwgwi Tripura Journalist Union ni bwkhaktwi hasteni joto women journalist rokno borom yapharjaknani thangwi tongo. Chasalo Press Club o kaisa kokthum panda khlaiwi a kokrokno sakha Tripura Journalist Union ni adongjwkrok. Bisi brumni hai kheno taklai bisio bo International Women Day no rwgwi tang bwtang yago nahorjakha. Taklai bisio khorokbasi women journalist rokno borom yapharjaknai hwnwi saklaikha Tripura Journalist Union adongjwkrok. 8ই মার্চ আন্তর্জাতিক নারী দিবস। আমরা প্রতি বছর বলতে গেলে আমাদের ত্রিপুরা জার্নালিস্ট ইউনিয়ন এবং আমাদের সংগঠনেরই জেন্ডার কাউন্সিল যৌথভাবে এই দিনটি পালন করে থাকি। এবছর আমরা এই দিনটি পালন করার সিদ্ধান্ত নিয়েছি। আমরা এবছর প্রায় 50 জনের মতো কর্মরত মহিলা সাংবাদিককে আমরা সম্মাননা দেব। বিশেষ করে যারা কাজ করছেন আমাদের রাজ্যে, সারা ত্রিপুরা রাজ্যব্যাপী যারা মহিলারা কাজ করছেন, তাদের সবাইকে আমরা আহ্বান করেছি আসার জন্য। আমরা ওদেরকে একটু সম্মাননা দিতে চাই। আন্তর্জাতিক নারী বর্ষ আজকের যে দিনটি, সেই দিনটি মূলত মহিলাদের সশক্তিকরণ, মহিলাদের অধিকার, মহিলাদের সম্মাননা, তার আর মানে সেটা রাজনৈতিক, সেটা অর্থনৈতিক, সাংস্কৃতিক, সমস্ত ক্ষেত্রে তাদের যে অর্জন, সে অর্জনকে সম্মাননা জানানোর জন্যেই এই দিবসটি বিশেষ করে পালন করা হয়। আমরাও আমাদের সেক্টরে, আমাদের এই মিডিয়া সেক্টরে আমাদের মেয়েরা যেভাবে কাজ করছে, অত্যন্ত সুন্দরভাবে ওরা কাজ করছে, সেই কাজের স্বীকৃতি স্বরূপ তাদেরকে উৎসাহিত করার জন্যেই আমরা এই দিনটি আমরা পালন করছি। এবছর আমরা তৃতীয় বর্ষ হচ্ছে আমরা দিনটা পালন করছি। তো সব থেকে বড় কথা হলো, এই দিনে আমরা যারা মহিলারা কাজ করি, তারা সবাইকে আমরা আহ্বান করব, সবাই সমস্ত কাজ ব্যবস্থা করে, সুযোগ করে যাতে আমাদের এই সম্মাননা অনুষ্ঠানে যাতে উপস্থিত থাকে। অন্তত একটা দিন অন্তত মেয়েরা মেয়েদের জন্য যাতে দিতে পারে। আমি এই ব্যাপারে বলবো, এবছর আমরা 50 জনের উপরে মহিলাদের সম্মাননা দেব, পাশাপাশি আমরা আরো দুটো পুরস্কার দেব, বিশেষ সম্মাননা দেব। এই ব্যাপারে আমি বলবো ইন্দ্রাণীকে। প্রথমেই অসংখ্য ধন্যবাদ সাংবাদিক বন্ধুদের আমাদের একেবারে শর্ট নোটিসে আমাদের এই সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত হবার জন্য। আমরা আগামীকাল তথা 8ই মার্চ আগরতলা প্রেস ক্লাবে আন্তর্জাতিক নারী দিবস উপলক্ষে রাজ্যের যারা সাংবাদিক ভাইয়েরা বোনেরা রয়েছে তাদেরকে তো অবশ্যই আমরা আমন্ত্রণ জানিয়েছি। তারই মধ্যে নারী দিবস উপলক্ষে যারা সাংবাদিকতায় রয়েছে, দীর্ঘদিন ধরে ফিল্ড ওয়ার্ক করছে, নিউজ রিডাররা রয়েছে, বা যারা হাউসের ভেতরে থেকেও যেসব মহিলারা কাজ করে চলেছে, আমরা তাদেরকে আমন্ত্রণ জানিয়েছি এবং তাদেরকে আমরা একটি ছোট্ট সম্মাননা প্রদান করব ত্রিপুরা জার্নালিস্ট ইউনিয়ন এবং জেন্ডার কাউন্সিলের যৌথ উদ্যোগে। আমাদের এই অনুষ্ঠানে বিশেষ সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিয়েছে আইএমএস। এবং যারা মহিলা সাংবাদিকরা যারা আসবেন আগামীকালকের এই অনুষ্ঠানে, আপনাদের জন্য একটি বিশেষ হেলথ ক্যাম্পেরও কিন্তু ব্যবস্থাপনা করা হয়েছে আইএমএস এর পক্ষ থেকে। আপনারা অবশ্যই সেই হেলথ ক্যাম্পেও কিন্তু উপস্থিত থাকবেন দয়া করে। এবং যে দুটি পুরস্কার দেওয়া হবে, প্রথম পুরস্কারটি দেওয়া হচ্ছে অনন্যা সংবাদ যোদ্ধা সম্মাননা এবং অপর একটি পুরস্কার দেওয়া হচ্ছে শক্তিরূপা সম্মাননা 2026। শক্তিরূপা সম্মাননা 2026টি আমরা গত বছরও প্রদান করেছিলাম। এবছর নতুন সংযোজন আরেকটি যে পুরস্কার যোগ করা হয়েছে সেটি হচ্ছে অনন্যা সংবাদ যোদ্ধা সম্মাননা। এবং এই বছরের এই অনুষ্ঠানে শুধুমাত্রই পশ্চিম জেলার সাংবাদিকরা বা যারা মহিলা সাংবাদিকরা কাজ করছে তাদেরই কিন্তু আমন্ত্রণ জানানো হয়নি। একেবারে ধর্মনগর, সোনামুড়া, উদয়পুর বিভিন্ন সাব ডিভিশনে যারা মহিলা সাংবাদিকরা রয়েছে, ইন হাউসে এবং ফিল্ডে যারা রয়েছে তাদের প্রত্যেককেই কিন্তু আমন্ত্রণ জানানো হচ্ছে। এবং আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলনের মধ্য দিয়ে আমি আবারও তাদেরকে আহ্বান জানাবো যাতে আগামীকাল আগরতলা প্রেস ক্লাবে সকাল 11টার মধ্যে এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত থাকে। আচ্ছা, পুরস্কারটি কোন দুজনকে দেওয়া হবে, এটা কি বলা যাবে নামগুলো এখন? না, এটা আগামীকাল অনুষ্ঠানেই আমরা সেটা ডিসক্লোজ করব। Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum chini khorang. Chasalo Teliamura bwkhaste administration ni twidulmung bai Chakmaghat Noukaghat amchaibo sikla sikli rokno twiwi disaster ni kaisa training camp khlaijakha. A salni disaster training ni bisingtwi rescue khlainani tei boat start khlainani no twiwi no khlaijakha panda. Phiyaba a salo disaster training camp o thangwi nukha training ni bagwi tubujakmani kaisa boat hamya, switch rimani yagulo phano boat start wngliya. Abono twiwi amchaini khoroksa borok sakha, disaster ni bagwi administration bodol tong phano nangmani jorabo manwi khwnwirok samung khaya hwnwi. দিলে মানুষ কেমনে বাঁচাইবো? কি এটা কি? এটি বোট, মানুষ, তারা তো মানুষরে সুরক্ষা করতো, মানুষ বাঁচাইতো। ওইটা এখন স্টার্ট হইতেছে না ইঞ্জিন। এটা কোন জায়গা? চাকমাঘাট। চাকমাঘাট কি নৌকাঘাট? নৌকাঘাট। আপনার নাম? আমার নাম সমন্দ্র। Teliamurani simi Hironmoyni kokthum chini khorang. Chasalni simi salnwini bagwi Rajakhor Agulini Town Hall o chengsajakha Tripura Topsili Jati Samanai Samiti ni Field State Conference. Pandao manjakha bodolni yakchu tangphang Doctor Bikram Singh, CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary, Ratan Bhowmik, Sudan Das no khobwi tei kubun adongrok. Asalni pandao kok sanani thangwi CPIM ni haste tangphang eba kebengnai bodolni adong Jitendra Chaudhary sakha, swkango CPIM bodolni MP rok hakotorni montri okra eba MP bai malaina swkang appointment naharna nango, tabuk hinkhe borok naharmani nukjakya hwnwi. ভিন্ন দলের সরকার যদি কোনো রাজ্যে হয়, আর কেন্দ্রের সরকারটা যদি অন্য দলের সরকার হয়, তার কাছে 1 টাকা হোক বা লাখ টাকা বা কোটি টাকা, সবকিছুই আমাদের খুবই অনুনয় বিনুনয় করে আমাদের চাইতে হয়। অধিকার যাই থাক না কেন, আমাদের দেশে তো সাংবিধানিক সেই অধিকার সব দল, আমরা বামপন্থীরা যেরকম ভাবে এটাকে শ্রদ্ধা করি, তারা করে না। তো সেদিক থেকে এরা একটা কথা বলে, ডাবল ইঞ্জিনের সরকার, দিল্লি যে দলের সরকার, রাজ্যে সে দলের সরকার হয়, যদি হয়, তাইলে আমাদের দাবি দাওয়া চাইতে, আমাদের আবদার জানাতে সহজতর হবে। একটা দিক তো ঠিক, আমরা যখন ত্রিপুরাতে সরকার চালাতাম, আমরা যারা মন্ত্রী সাংসদ ছিলাম, এ রাজ্যের ন্যায্য কিছু চাইতে, যা সাংবিধানিকভাবে একটা অঙ্গরাজ্য, একটা স্বাধীন দেশের নাগরিক হিসাবে আমাদের অধিকার। উত্তরপ্রদেশ, বিহারের মানুষের যদি অধিকার হয়, এটা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষের অধিকার। কিন্তু তারপরেও দিল্লিতে যখন মনমোহন সিং সরকার ছিল বা তার আগের সরকারগুলো ছিল, এরপরে মোদী প্রধানমন্ত্রী হয়ে আসলেন, আমরা আমাদের রাজ্যে কিছু বিষয়ে আলোচনা করতে গেলে পরে 3-4 দিন আগে আমরা যখন সাংসদ ছিলাম, কমরেড জর্না দাস, আমি, কমরেড শঙ্কর দত্তরা, একই পার্লামেন্টে আমরা, তারা একদিকে, আমরা একদিকে বসি, কিন্তু চট করে ফোন তোলে, "মন্ত্রী সাহেব, আমরা আসবো।" সে সুযোগ ছিল না। মন্ত্রীর দপ্তরে আগেই স্লিপ পাঠাতাম, তাদের সহায়কদের কাছে ফোন টোন করে, "ভাই, মন্ত্রী সাহেবকে আজকে একটু অ্যাপয়েন্টমেন্ট নিয়ে দাও।" রাজ্যের মন্ত্রী হিসাবে হোক বা সাংসদ হিসাবে। তারপর তিনি দয়া করে যদি সময় টময় দেন, তখন তারপরে কথা বলা, তাও তার মতো করে, আমাদের মতো করে তাকে বোঝানোর জন্য সেরকম ভাবে তিনি সময় দিতেন না। তো সেদিক থেকে এক দলের সরকার, আপনারা দেখছেন, এই রাজ্যের মন্ত্রীরা মাঝে মধ্যে দিল্লিতে যান, একই দিনে প্রায় 9-10 জন মন্ত্রীর সাথে ছবি টবি তুলে একবার ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষকে একবার বোঝানোর চেষ্টা করেন, বাহ, এ রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বা মন্ত্রীরা দিল্লিতে একসাথে একই দিনে 10 জন মন্ত্রীর সাথে দেখা করেছেন, আবার কিছু লিখেও দেন পত্রপত্রিকাতে, এত হাজার কোটি টাকা, এতগুলি প্রকল্প এসছে। কিন্তু ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে তাদের এত ছবি, এত প্রচার, এত বিজ্ঞাপন, তার প্রতিফলন কি আমাদের রাজ্যের মানুষের দৈনন্দিন জীবনে, আমাদের আর্থিক অবস্থায়, আমাদের রাজ্যের পরিকাঠামোর উন্নয়নে, আমাদের রাজ্যের কর্মসংস্থানের বিকাশে, আমাদের রাজ্যের যারা দুর্বল অংশের মানুষ, তাদের অধিকার প্রতিষ্ঠিত করার প্রশ্নে আমরা ইতিবাচক পরিবর্তন দেখি, তার ঊর্ধ্বগতি দেখি? ঊর্ধ্বগতি দেখি না, আমরা এটা যে নিম্নগতি দেখি, অর্থাৎ এটার ক্রমশ ক্রমশ আমাদের সে প্রাপ্যতা, আমাদের সে অধিকার, এটা চাকরি পাওয়ার ক্ষেত্রেতে হোক, ভূমি বন্দোবস্ত পাওয়ার ক্ষেত্রেতে হোক, চাষাবাস করা, ব্যবসা বাণিজ্য করা, সব দিকে হোক, যে ক্রমশ যারা গরিব তারা বঞ্চিত হচ্ছে এবং তার মধ্যে যারা সামাজিকভাবে দুর্বল, পিছিয়ে পড়া। Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স।